koskoca mazim. Sevdim nerede, ben neredeyim? Suçumuz neydi ki ayrıldık böyle? Kaybolmuş benliğim, ben ne haldeyim? Gözümde canlanır koskoca mazim. Sevdim nerede, ben neredeyim? Suçumuz neydi ki ayrıldık böyle? Kaybolmuş benliğim, ben ne haldeyim? Efkarlarım büyüktü, sığmaz içime. Bin sitem etsem de azdır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere. Mutluluktan haber ver dilek taşı. Efkarlarım birikti, sığmaz içime. Bin sitem etsem de azdır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere. Mutluluktan haber ver dilek taşı. Hangi yana baksam durur karşımda. Artık tüm umutlar yabancı bana. Onu aramaktan ben ne haldeyim? Bir hayal tufanı eser başımda. Hangi yana baksam durur karşımda. Artık tüm umutlar yabancı bana. Onu aramaktan ben ne haldeyim? Efkarlarım büyüktü, sığmaz içim. Bin sitem etsem de azdır kader. Gülmeyi unutan yaşlı gözleri. Mutluluktan haber ver dilek taşı. Efkarlarım büyüktü, sığmaz içim. Bin sitem etsem de azdır kader. Gülmeyi unutan yaşlı gözler. Mutluluktan haber ver dilek taşı. Karıma aldırdığım yok. Canım çektiği zaman gene sana geleceğim. Ne dersin? Ha? Hayır der miyim hiç? Gençliğim, güzelliğim o abin yüzünden ziyan oldu. Nasıl aldım o sersemi bilmem. İdare et abimi. Senin esas erkeğin benim Cemile. Benim. Zeynep'im, canım yavrum. Baban geldi kızım. Bak bu bebeği sana aldım. Ama gurbet elde ben oyalandım. Bebem diye sarıldım, kokladım. Sen diye sevdim, kınalı kuzum benim. Cemile! Kimdi o ırz düşmanı? Gurbet ellerde sana helal ekmek yedirmek için çalıştım. Ekmeğime, namusuma bebebe kara leke sürdün. Söyle! Yazıklar olsun ırz düşmanı! O yılan dilini keserim kadın! Kimse duymasın. Günah işlediğin bu döşek mezarın olacak. Söyle kimdi o? Söyle diyorum! Söyle! Senden başka kimim var? Kızımı önce Allah'a sonra sana emanet ediyorum. Demesi kolay abi. Elini kana bularken bunu düşünseydin. Bana acı demiyorum. Şu günahsız sübyana acı. Ona sahip çık. Allah senden razı olur elbet. Ben alıyorum yavruyu. Ona bakmak boynumuzun borcu. Seni öz annesi bilsin yenge. Kardeşimi de babası. Ben zaten ölmüşüm. O mutlu olsun.
Gözünde yaş, gönlünde yas olmasın kınalı kuzum. Gözün arkada kalmasın. Allah'a ısmarladık yavrum. Seni bir daha öpüp koklayamayacağım. Canım kızım diyemeyeceğim. Allah'a ısmarladık. Karşı geldin kadın. Bunu neden evlat edindin? Evlat veremedin bana. Bari Allah'ın gönderdiğine karışma. Günahının bedelini ödemen için işte sana bir fırsat. Şu Sübyan'ın kaderini sen değiştirdin. Babacığını mahpusa, anasını mezara gönderdin. Bahtı kara şu bebeğe şefkat göster. Onu sev. Sev ki Allah da seni sevsin. Sersem kız! Ayağın takıldı baba! Sus! Konuşma beceriksiz salak, şimdi gebertirim seni ha! Dayaktan öldürürüm seni! Aptal! Kızın yüreğini kaldırma bey! Gebersin! Hadi kızım! Okula geç kalacaksın. Allah zihin açıklığı versin. Sağ ol anne! Bir daha bu kıza arka çıkarsan fena yaparım. Her ana evladına arka çıkar. Nereden anası oluyormuşsun? Onu bir karnımda taşımadım. Hep öz çocuğum gibi sevdim. Ninnilerle büyüttüm, öpüp kokladım. Sen bana çocuk verebilseydin, ancak onu da bu kadar severdim. Kusurumu yüzüme vurma! Sen de Zeynep'i sevmeye çalış. Ben katilin kızını sevmem. Ne mal olacağı daha şimdiden belli. Onca çocuklar dururken, yanaşmanın oğlu Ömer'le arkadaşlık ediyor. Ömer'in babası senin işinde çalışırken öldü. Onu da korumalısın, okutmalısın. Benim işlerime karışma! Ömer yanaşmanın oğludur. Babası gibi yanaşma olarak kalacaktır. İşte o kadar! Ne dileyeceğiz bu defa? Birbirimizden hiç ayrılmamayı dileyelim. Ben ilkokulu bitirince yanaşma olacağım. Sen Şerif'in kızısın. Arkadaşlık edemeyiz. Ederiz. Babamın kızı da olsam, padişah kızı da olsam, gene senden ayrılmayacağım. Ayrılmamak için. Ayrılmamak için. Biz hiç ayrılmayacağız. Gördün mü Ömer? Dilek taşlarımız gene tuttu. Biz ölünceye kadar hiç ayrılmayacağız. Ya ayrılırsak Zeynep? Neden kader ayırsın bizi? Birbirimizi sevmiyor muyuz? Bu gizli aşkımızı ta çocukluğumuzdan bugüne sürdürmedik mi? Hep korkuyla yaşadık, korkuyla sevdik. Ben hep sevdanla yandım. Günün her deminde yar yar diye seni aradım. Ahu gözlüm, ne olur üzme beni. Gülsün şu güzel yüzün artık. (Gülüyor)
Düşünüyorsun Ömer? İkimizi Zeynep, birlikte olunca bir mutluluk sarıyor yüreğimizi. Her şeyi unutuyoruz. Ayrılınca da acı gerçekler kara saplı hançer gibi dağılıyor yüreğimizi. Böyle mi geçecek ömrümüz? Seni sevdiğimi bütün dünyaya haykıramayacak mıyım? Yedi köyün Zeynep'i benimdir diyemeyecek miyim? Hep zengin delikanlıların yüreğinde sen varsın. Çulsuz Ömer sana yüreğinden başka ne verebilir ki? Onlar başıma taç taksalar, bana saraylar yapsalar, ben onlara dönüp de bakar mıyım? Sana sevdalanmışım, kaderimi kaderine bağlamışım. Ya gizli sevdamızı baban öğrenince bizi ayırırsa? Korkma Ömer, Tanrı birleştirecekse baban bizi ayıramaz. Ya ayırırsa? Zeynep evimize uğursuzluk getirdi. Mahsul alamıyoruz. Hayvanlarımız kırıldı gitti. Borç kırtlığa dayandı. Uğursuzluk Zeynep'te değil. Senin içkinde, kumarında. Kasabada kaybettiğin paralar herkesin dilinde. Baykuş gibi ötme kadın. İçki de içerim, kumar da oynarım. Ne istersen yap. Ama bağrıma bastığım kızıma dil uzatma. Senin kızın değil o. Söyle ona, Ömer'le, Mıstık'la, benim uşaklarımla yüz göz olmasın. Anlaşıldı mı? Anladım. Temizle çizmelerimi. Ellerinle. Dolap niye çalışmıyor? Hayvan hastalanmış. Daha fazla kötülenmesin diye Mıstık ahıra çekmiş. Sen necisin? Hayvan hastalandıysa kendini koş dolaba. Ananla sana senelerdir ekmek yedirdim. Hadi durma karşımda çalış! Parçalanıyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Sen üzme canını Zeynep. Ben bunlara katlanıyorsam senin üzülmemen için yapıyorum.
Babamın sana bunu yapmaya hakkı yok. Senin yanında olmak yetiyor bana. Madem ki hiç ayrılmayacağız, dilek taşlarımız böyle söylüyor. Çektiğim acıların ne önemi var? Hadi git artık, seni burada gören olmasın. Daha bu gece tanıdığın biriyle kızımızı nasıl baş göz etmeyi düşünürsün? Yo, gözlerimle gördüm. Şehir kulübünde onu tanımayan yok. Şevki Bey parasının hesabını kendisi bile bilmezmiş. Sorup soruşturdum. Çok zenginmiş. Ya ahlakı? Ah, bana ne ahlakından? Şehirli, kibar bir bey. Dua et de senin Zeynep'i beğensin. Bakalım Zeynep onu beğenecek mi? Ha, beğenir. Beğenir. Kim sorar ona fikrini? Ben evlen dersem, evlenecektir elbet onunla! Hele bir sözümden çıksın, alimallah onu lokma lokma ederim. Bu evin direği benim, ben ne dersem o olur. Bu evlilik işi olursa, bütün sıkıntılarımız bitecek. Parayla oynayacağız, parayla! Tanımadığı, huyunu suyunu bilmediği biriyle kızımızı evlendirme. Yeter! Bu evde benim dediğim olur. Bundan böyle şehirde, saray gibi evlerde hep birlikte yaşayacağız kadın! Böyle nimet kaçırılır mı? Başımıza devlet kuşu kondu, devlet kuşu! Dua et de adam Zeynep'i beğensin. Dünya batmadı ya, üzülmeyin. Bir kızı bin kişi ister, bir kişi alır derler. Kim isterse istesin. Ben yalnız Ömer'e aidim, onu seviyorum. Para uğruna bu dünyada neler dönüyor. Korkarım babam bizi ayıracak seni. Yalvarırım. Babam ne derse desin, ne yaparsa yapsın ona karşı koma. Karşı komam. Para pul için sevdalılara acı çektirenlere lanetlerim yağsın kocaman kocaman. Hiç kimse sizi ayıramayacak, göreceksin kardeş. Gözlerinde akan yaşlar bir gün olsun. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Hoş buyurun. Bulduk, beni mahcup ediyorsunuz. Ah, rica ederim, buyurun. Alayım. Teşekkür ederim. Hepimizin gözleri yollarda kaldı. Sağ olun efendim. Evimize hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim. Ömer, misafirimizin bavulunu al. Nasılsınız küçük hanım? Sağ olun. Kızım biraz utangaçtır, buyurun. Teşekkür ederim.
bana gösterdiğiniz bu yakın ilgiden dolayı teşekkür ederim. Aa, sen bizim başımızın tacısın. Burası senin evin sayılır. Hanım kızım, Şevki Bey'in rakısı bitti. Yok, rica ederim, zahmet etmeyin. Zahmet olur mu? Ben kızımı böyle yetiştirdim. Maalesef hayatım hep otellerde geçti. Böyle sıcak bir aile yuvasının tadı çok başka oluyor. Her zaman bekleriz. Artık tarımla ilgili yatırımlar yapacağım. Sizinle ortak olmak bana güç verecek Şerif Bey. Ben izninizle odama gidiyorum baba. Misafirimiz varken bu nasıl söz? Zeynep Hanım çok yoruldu. İstirahat ederse memnun kalırım. Kibar adamın hali başkadır. Zeynep Hanım, her şey için teşekkür ederim. Hazırlıksız geldiğim için size bir hediye getiremedim. Ama şehre döner dönmez bu hatamı tamir edeceğim. Sağ olun efendim, hiç zahmet etmeyin. Ah, güzel kızım, kibar ol biraz. Beyzade'den gelen hediye kabul edilir. İyi geceler Zeynep Hanım. Size de efendim. Kızınızı çok iyi yetiştirmişsiniz, tebrik ederim. Gözüm gibi baktım ona. Onu bir nazlı çiçek gibi büyüttüm. Sizin gibi bir baba az bulunur. Aa, senin de bir baban sayılırım evladım. Hadi şerefe. Saatiniz efendim. Ne duruyorsun? Açsana kapıyı. Eline sağlık. Yo, istemem. Terbiyesizlik etme, uşaklığını bil. Al parayı. Hadi, bu kapıyı da aç. Doğru, dolap başına. Ben nasıl yaşarım? Nasıl? Nasıl yaşarım diyorsun? Ya benimki yaşamak mı? Babam bana el oğlunun önünde köpek muamelesi etti. Üzülme sevgilim. Beni de üzme ne olursun. Ben aşkımızın uğrunda kul kurbanım. Senin bir damla kanın akarsa yaşayamam kahrımdan. Şu kanlar sanki benim yüreğimden akıyor. Duyduğun acıyı 100 defa, 1000 defa ben de duyuyorum. Zeynep, bir tanem... Sana canım feda. Ama babanın bu gaddarlığına nasıl dayanayım? Nasıl? Yalvarırım ona karşı koyma. Babam ne derse, ne yaparsa yapsın ses çıkarma. Söz ver bana. Yemin ver. Haklısın. Yemin veriyorum sana. Babana karşı ne kadar zulmetse karşı gelmeyeceğim. Yeter ki sen üzülme. Sen rahat ol Zeynep. Ne oldu kızım? Ömer babamın zulmüne dayanamayıp testiyi parçaladı. Eli kan içinde kaldı. Sen de çok üzüldün. Güzel gözlerine yaş doldu hemen. Anam! Çileli anam! Derdimi kimlere açabilirim ki senden başka? Ömer'i seviyorum anne. Bir fidan gibi senelerdir gizlice yeşerttik sevgimizi. Benim hatırıma her gün babamın gaddarlığına boyun eğiyor. Bir başkasına yar olamam. Ölürüz de ayrılmayız biz. Kızım, kınalı kuzum. Yüreğine çöreklenen kara sevdayı bilmez miyim sanıyorsun? Tanrı babanın kayadan sert yüreğini yumuşatsın.
merhamet ihsan eylesin. Bu toprak tam fabrikaya biçilmiş kaftan. Haklısın, süt fabrikası için güzel bir yer. O halde anlaşmayı yapıyoruz. Tamam mı? Tamam. Ha, seni ilk gördüğümde kanım ısınmıştı. Gençsin, güçlüsün, varlıklısın da. Çok acıyor mu elin? Yüreğim alev alev yanarken başka acı duyabilir miyim Zeynep'im? Sonuna kadar senin yanındayım Ömer'im. Yanımda değil, içimdesin. Hiç kimse seni koparıp atamaz yüreğimde. Babam neden böyle? Niçin beni sevmiyor? Senin baban da böyle miydi Ömer? Değildi. Mısırlı elleriyle okşardı hep beni. Toprak toprak kokardı babam. Ben hasret kaldım böyle bir sevgiye. Nasıl buldun Zeynep'i? Hadi, utanacak ne var bunda? Erkek erkeğe konuşuyoruz, değil mi ya? Acaba Zeynep ne düşünüyor benim için? Mühim olan bu. Ha, seni çok beğendi. Buna emin olmalısın. Gerçekten sevindim buna. Anasınla konuşmuş. Seni kibar, yakışıklı bulmuş. Kızımın karşısına ilk defa sen çıktın. Hayır var bunda. İnşallah. Senin fikrin ne? Söyle de duysun baba yüreğim. Kızınızı çok beğendim. Bugüne kadar karşıma Zeynep gibi güzel ve temiz bir kız çıkmadı hiç. Bu sebeple ömrüm otel odalarında geçti. Anlıyorum. Seni çok iyi anlıyorum. Ama buna bir çare bulmamız lazım. Çare mi? Madem iki genç birbirini beğendi, biz büyükler de bu işe gönlümüz razı oldu. Hemen bağlamalıyız bunu. Çevremizde dost var, düşman var. Ağızlara sakız olmak istemem. Haklı değil miyim? Haklısınız. Hiç ummadığım bir zamanda Allah karşıma bir melek çıkardı. Kısmetimi buldum nihayet. Zeynep'i çok mutlu edeceğim. Buna şerefim üstüne söz veriyorum. Hemen şehre dönüp hazırlık yapmalıyım bu konuda. Artık babandan istemeliyim seni. Her şeyi göze alıp söyle. Bu uğurda can vereceğimizi söyle. Fonsuzlar! Benim elimde can vereceksiniz. Baba, müsaade et, anlatayım. Çekil! Köpek, bana karşı gelirsin ha? Ana! Yetti artık! Dur! Dur Ömer, söz vermiştin. Nankör! İç soyu! Namert! Yapma baba! Yapma! Vurma! Şevki'ye söz vermeseydim, duvak yerine sana kefen giydirirdim. Onunla evleneceksin. Bu uşak da düğünde şerbet dağıtacak. Yürü! Yürü! Görecek günler var daha. Aldırma.
Yetti artık bu naz niyaz. Yakında gelin olacaksın. Aklını başına devşir kız. Sana her zaman dua ettim baba. Bir gün bile karşı gelmedim. Ne olursun yüreğimdeki sevgiyi söküp atma. Ha, sevgi dediğin şu çulsuz Ömer mi? Kapımdaki köpek mi? Parayla sevgi olur mu baba? Biz canımızı birbirimize adamışız. Gitme şu gariplerin üstüne. Gençliklerini haram etme. Baharlarını kışa çevirme. Sus kadın! Şimdi yersin dayağı. Kızı da sen kışkırtıyorsun. Ben onun istikbalini hazırlıyorum. Şehirde saray gibi konaklarda oturacak. Köpek Ömer'i de silip atacak aklından. Zeynep'i vermezler sana oğlum, vermezler. Boşuna yanıp tutuşma. Baktığım, gördüğüm, nefes aldığım her yerde Zeynep'im var. Zeynep'ten ayrı yaşamam mümkün mü anam? Şerif gaddardır. Acımaz sana kardeş. Kimseden korkmuyorum. Ona kulluk ediyorsam, zulmüne katlanıyorsam sevdalımın uğrunadır. Dur bakayım. İndir yükünü yere. Bana sadık mısın göreyim? Diz çök bakayım. Mıstık! Yakında kızımın düğünü var. Yediköy'ün Zeynep'ine şanlı bir düğün yapacağım. Damadıma beni mahcup etmeyin. Her yanı temizleyin, tamir edin. Tamam mı? Emrin başım üstüne. Getir şunu. Bana. Her emrime kul musun? Zulmetme oğlum, ayağını öpeyim. Kıyma yavruma, etme, eyleme. Senin aramızda işin yok. Çekil kadın. Ana, ana kendini ortaya koyma. Acımı büyütme. Seni de, ananı da hoş tutmamı istiyorsan, işte böyle olacaksın bana. Şimdi kalk ayağa! Şevki Bey'in selamı var. Aleyküm selam. Nasıl damadım, iyi mi? Çok iyi. Ay sonunda gelecek. Zeynep Hanım'ın hediyelerini gönderdi. Bagajda. Size de bir mektup var. Bavulu içeri taşı. Başka bir eminiz var mı? Selam söyle. Gözlerinden öperim. Fazla bekletmesin bizi. Hepimiz beklemekteyiz. Baş üstüne. Aç bavulu. Bakayım bey damadım neler göndermiş. Zeynep! Zeynep! Aslan damadım şehirden hediyeler göndermiş sana. Şu mektubun da sonunu oku bakayım. İyice anlayamadım. Evet muhterem Şerif Bey. Size baba diyeceğim günü sabırsızlıkla bekliyorum. Okusana kız! Güzel kızınıza layık değil ama
Gönderdiğim bu hediyeleri lütfen kabul etsin. Kendisine burada bir köşk hazırlıyorum. Kızınız her şeye layıktır, hürmet eder, ellerinizden öperim. Kibar olduğu kadar eli de açık damadımın. Ne de olsa zengin adam. Aç ve sefil bir köpek değil. Şunlara bak ya. Kürküler. Çok da yakıştı. Şallar. Altınlar. Şşt! Şunu iki kat dola da Zeynep'in boynuna tak. Hadi durma. Bilsin köpek! Benim kızımla kendi arasındaki mesafeyi görsün! Artık dayanamıyorum. Kendimi de, Şerif'i de, damadı da vuracağım. Sen mezara girersen Zeynep ne olacak? Kahrından ölür. Her gün ölmektense bir kere ölmek daha iyi. Bırak şu ölüm lafını. En iyisi kaçıp gidin buralardan. Onunla nasıl konuşayım? Artık yanına bile sokulamıyorum. Bir kolayını bulup Zeynep'le ben konuşurum. Beni meraklandırma Mıstık, söyle. Sahiden seviyor musun Ömer'i? Evet. Ölümü göze alacak kadar mı? Evet. Ananı babanı gözden çıkaracak kadar mı? Buralardan ta uzaklara göç edecek kadar mı? Evet, evet. O halde ikindi vakti ahırların orada ol. Ömer kaçıracak seni. Kaçıyorsun ha! Bundan şüphe ettiğim için yakaladım seni. Şimdi Ömer'in hayatı senin elinde. Ömer'in hayatı mı? Bak! Hadi gitsene Ömer'e! Adımını attığın anda adamlarım onu delik deşik edecekler. Ona dokunma baba! Yalvarırım, kıyma Ömer'e! Konuş onunla, sevmediğini söyle! Bunu söyleyemem! Günah benden gitti. Şimdi seyret bakalım Ömer'in can verişini. Hayır! Öldürme onu! Ne istersen yapmaya hazırım. Hemen odana git. Tak takıştır ve en şık halinle çabucak buraya gel. Ondan sonra ne yapacağını söyleyeceğim sana. Geciktin Zeynep. Hadi hemen gidelim buradan. Dur biraz. Ben buraya seninle kaçmaya gelmedim. Anlayamadım. Ne demek istiyorsun Zeynep? Ne demek isteyeceğim? Birden gözlerim açıldı, ayıldım. Çocukça duygularımdan kurtuldum. Seninle kaçarsam ömrüm boyunca hep yoksulluk çekeceğim. Gurbet ellerde bir göz odayı, bir lokma ekmeği bile zor bulacağız. Zeynep, bunları sen mi söylüyorsun? Bu acı sözler senin yüreğinden mi çıkıyor?
Hani beni seviyordun, hani kavlimiz vardı? Ne kadar körsün sen! Hala anlamıyor musun? Şu ziynetlere bak! Kürkler, altınlar, şehirde köşkler, arabalar... Hepsini bana Şevki verdi. Onunla evlenirsem her istediğimi alacak bana. Ya sen? Seninle gelirsem bana bunları alabilir misin? Şimdi anlıyorum seni. Haklısın. Yerden göğe haklısın Zeynep. Sana hiçbirini alamam. Gücüm yetmez. Keşke param olsa da ayağının altına dünyayı sersem. Ama ben fakirim, yoksulum. Sana sadece yüreğimi verebilirim. Bu yetmez mi? Yetmez. Çünkü artık aşkımızın bir çocuk oyunu olduğunu nihayet anladım. Lütfen bunu sen de anla ve bir daha karşıma çıkma. Hayatımı mahvetmeye kalkışma. Allah'a ısmarladık. Dur. Belki haklısın. Sen çok yükseklerdesin. Bense ta yerin 7 kat dibinde. Müsaade et. Yüzünü son bir defa göreyim. Sonra da başımı alıp ta uzaklara gideyim. Bunun ne lüzumu var? Hadi yolun açık olsun. Şahitsiniz. Paramı çaldı. Bana saldırdı. Yetişmeseydiniz öldürecekti. Jandarmaya götürün, davacıyım. Bamsız, şu yeni gelen var ya, senin hemşerinmiş. Sahi mi? Ya. Geçmiş olsun delikanlı. Sağ ol. Duydum ki bizim köydenmişsin. Kimlerdensin? Hasan'ın oğluyum. Ya. Kara Hasan'ın. Civan adamdı rahmetli. Anan Cevriye kadın nasıl? Şileli Hanım'ın gözlerinden yaşlar eksik olmadı. Suçun ne oğlum? Beni diri diri mezara gömdüler. Felek vurdu mu çarpar adamı evlat. Bilirim acısını. Beni vuran felek değil, sevdiğim kız. Nasıl inandım ona? Yüzü ay gibiydi. Gözleri yıldızlar gibi parlardı. Ama bir yılanmış meğer. Tanır mıyım? Kimin kızı? Şerif'in kızı, Zeynep. Zeynep mi? Lanet olsun ona. Ya lanet etme. Bebecikken bilirim Zeynep'i. Kötü olamaz. Ben fakirim biriyim. Yüreğimden başka bir şey veremedim ona. Zeynep parayı seçti. 3 parça altına sattı aşkımızı. Hala akıllanmadın mı? Şehirde köşk bizi bekliyor. Uşaklar, hizmetçiler, altımızda araba. Hiçbirinde gözüm yok baba. Bana tez cevap ver kız. Hayır mı, evet mi? Hayır, evlenmeyeceğim. Ben şimdi sana gösteririm. İnsaf et be, yazıktır, günahtır. Çekil karşımdan kadın! Parsel parsel eylemişler dünyayı. Bir dikili taştan gayrı nem kaldı. Çıktılar. İki damla.
başım alıp çekip gitsem dağlara, rast gelsem bir avcı vurmuş merala, hediyem yoktur ki versem dostlara. Birkaç türlü dertten gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Dertlerinden başka bana ne kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Kısmetse bugün çıkıyorum evlat. Bir isteğin var mı? Anamı gör. İyi olduğumu söyle yeter baba. Senden selam götürecek başka kimsen yok mu? Bir mıstık var. Arkadaşız. Ya Zeynep? Onu sildim. Yüreğime mezar gibi gömdüm onu. Kaderin oyununa bak. Senin ayrıldığın Zeynep'e ben kavuşmak için tam 18 yıl bekledim. Ne demek? Ben Zeynep'in öz babasıyım Ömer. Babası mı? Bu sırrı bilen tek kişi sensin evlat. Belki bir daha görüşemeyiz. Yalnız şunu bil ki benim kızım kötü olamaz. Anlayıp soracağım bunu. Senin kızın olduğunu bilseydim kötü konuşmazdım baba. Yüreğinin yangınını görüyorum oğlum. Nasip olur da köye gidebilirsem önce dilek taşına gideceğim senin için, kurtulman için. Sen her şeye kadirsin büyük Allah'ım. Yalan söylediğim için beni affet. Ömer'imi öldürmesinler diye yalan söyledim. Sana sığındım, sana güvendim Allah'ım. Ömer'in kurtulması için ettiğim duaları kabul et. İstemeyerek dualarını duydum yavrum. Allah kabul etsin. Sağ olun. Dua ettiğim Ömer benim canımdan çok sevdiğim biriydi. Ben onun yanından geliyorum yavrum. Şu taşı da onun adına yapıştırdım. Kurtulması için Mevlam'a dua ettim. Ömer'i gördünüz demek. Nasıl? Saati iyi mi? Dıştan bakınca kapı gibi kızım. Ama içi yanıp kül olmuş. Kara sevdası uğruna dünyası yıkılmış. Ben onu ölümden kurtardım. Seni uzun uzun anlattı bana. Kötülük yapmadığın içime doğmuştu sanki. Niçin ağlıyorsunuz? Seneler sonra buralara döndüm. Kolay mı? Özlediğim yerleri gördüm. Kimseniz yok mu? Bir Allah'ım var yavrum. Allah yardımcınız olsun. Nankörlük etme. Bunca yıl emek verdim kızına. Şimdi zengin bir kısmeti çıktı, vereceğim. İşi bozarsan perişan ederim seni. Ben kızıma zarar verir miyim hiç? Benim hapuslarda yaşatan onun sevgisi oldu. Babası olduğumu nasıl söylerim ona? Söyle istersen. Anasının fahişe, babasının da katil olduğunu öğrensin. Ölürüm de söylemem. Ama izin ver burada kalayım. Uzaktan göreyim onu. Kapında kulun olurum. Kuru ekmeye çalışırım. Ne olur. Abim değilsin artık, uşağımsın. Bunu aklından çıkarma. Hadi şimdi iş başına. Yorulmanıza üzüldüm. Yardımım dokunabilir mi? Sağ olasın.
Ben koca hayat yükünü çektim evlat. Bu işler kolayıma geliyor. Madem bir aradayız, artık dert ortağım olursunuz. Derdine ortak değil de çare bulmak isterdim kızım. Ömer bana lanet ederek ayrıldı. Bir araya gelemeyiz. Ömer'in bu ay mahkemesi görülecek. Ceza yiyecek. Ama gene de Allah'tan ümit kesilmez kızım. Demek Şevki ile evlenmeye karar verdin. Evet baba. Ne istersen yapacağım. Kızım! Sen sus kadın! Devam et. Sen de Ömer'i kurtaracaksın. Şartım bu. Gene mi Ömer? Benim yüzümden acı çekmesini istemiyorum. Hapisten kurtar onu. Peki, peki. Öyle olsun. Davamdan vazgeçerim. Şahitler gösterip onu kurtarırım. Lakin bana bir oyun oynarsan hiç acımam, ikinizi de öldürürüm. Şevki ile evleneceğim, söz veriyorum. Benim artık Zeynep adında bir bacım yok. Ömer'i mahpus damına yollayan kıza ben bacım demem. Sen aşkımızın en yakın şahidisin. O gün birlikte kaçsaydık vuracaklardı onu. Yaşaması için yaptım. Sanki şimdi yaşıyorum. Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Kurtaramıyoruz onu. Haklısın. Ömer'i ne pahasına olursa olsun kurtaracağım. Bu uğurda kendimi feda edeceğim. Yeter ki onu sevdiğimi hiç olmazsa sen anla. Ömer gece gündüz bir türlü aklımdan çıkmıyor. Feryadımı duymuyor. Bir türlü aklımdan çıkmıyorsun sen. Feryadımı duyup dönmüyorsun sen. Bir türlü aklımdan çıkmıyorsun sen. Feryadımı duyup dönmüyorsun sen. Ne vardı sanki böyle küsüp kaçacak. Ne vardı sanki böyle küsüp kaçacak. Çok güzelsin yarım. Hayalin karşımda göründüğü an içerim titreyip karşımda göründüğü an içerim titreyip ürperiyorum. Yokluğun ateşten sıcak yakıyor beni. Yokluğun ateşten sıcak yakıyor beni. Sanki damla damla ben eriyorum. Sanki damla damla ben eriyorum. Dön gel artık cahil cilelek yârim. Bir bilsen seni ben nasıl sevecim. Takma başına kır çiçeklerini. Çiçeklerden daha çok güzelsin yârim. Dön gel artık cahil cilelek yârim. Bir bilsen seni ben nasıl sevecim. Thank you.
Ağlıyorsun. Neden? Ömrüm hep ağlamakla geçti Şevki Bey. Düğünümüzde gülmeni isterdim. Beni bağışlayın. İçim kan ağlarken gülemem. Benden çekinme Zeynep. Yüreğindeki derdi dile getir. Belki sana yardım edebilirim. Sahi mi? Bu mümkün mü? Ben şerefli bir insanım. Sana asla bir kötülüğüm dokunsun istemem. Bana itimat etmelisin. Söyle, nedir seni böyle ağlatan, bu geceni zindan eden? Daha küçük yaştan beri Ömer'le ben bir arada yaşadık. Birbirimizi sevdik. Bu aşkımız yüce dağlardaki karlar kadar tertemizdi. Ama babam ayırdı bizi. Bizi yaşarken öldürdü. Bunları bilmiyordum. Ben seven bir yüreği hançerlemem. Bu tertemiz aşkınızın arasına bir kara çalı gibi giremem. Sana elimi sürersem ateşte yanayım. Bundan böyle dünya ahiret bacımsın benim. Allah senden razı olsun. Allah senden razı olsun. Hayrola damat? Hayrı şerri yok bunun. Aptal yerine konmak istemem. Haşa! Ne yapmışız ki? Daha ne yapacaksın? Az daha beni günaha sokacaktın. Ben yıkılan bir mutluluğun üstüne yuva kurmam. Vicdanım el vermez. Madem kızının gönlü Ömer'deydi, bana ne hakla verdin onu? Elimi bile sürmediğim Zeynep'ten hemen ayrılacağım. Zeynep! Zeynep! Ömer'e mani olamadık, dilek taşına gitti. Belki canına kıyacak. Bir yere gidemezsin. Bırak onu. Daha fazla günah girme. Hadi Zeynep koş. Ömer'e yetiş. Bu sana son dileğim. Dünyada kavuşamadık, ahirette kavuşalım bari. Yaşayacak, türkü olacak. Gel Ömer, gel, gel, gel! Zeynep! Ömer! Ömer! Ömer yavrum! Niçin bunu yaptın? Ben yalnız seni sevdim. Yalnız senin için yaşadım. Sana kıymasınlar, öldürmesinler diye bu evliliğe razı oldum. Ya şimdi? Niçin bunu yaptın? Neden ayırdın bizi? Neden? Neden? Ömer! Zeynep'im, düğünümüz şen ola. Zeynep'im, şen ola. Ömer!
Sen getirdin bu eve. Bütün işlerim alt üst oldu. Seni bu hale gaddarlığın soktu. Para için dünyayı ateşe verdin. Kes sesini, nankör köpek! Allah rızası için sus. İçeride zavallı kızın yüreği parçalanıyor. Bana ne? Bokunda boncuk mu bulduk kahvenin? Kahpe diyemezsin ona. Anasına bak, kızını al demişler. Anasını sen bir herifin koynunda yakalamadın mı? Bunca zaman ona analık babalık ettik. Alnındaki karaya göğüs kerdik. Zeynep'in öz anası yosma çıktı. Babası da sensin. O karıyı öldürüp yıllarca mahpusta yattın. Yalan mı bunlar? Zeynep öz kızın değil mi? Herifin koynunda yakaladın anasını. Sen öldürmedin mi? Yalvarırım, konuşma artık. Sende hiçbir insaf yok. Ömer'i sen öldürdün. Zeynep'in biricik kızım içeride kahrolmuş çırpınıp duruyor. Daha ne istiyorsun? Şimdi gider kızımın yüzüne haykırırım. İşte bu katil senin esas babandır derim. Öz anan da bir fahişeydi derim. Anlasın ne mal olduğunu. Ömer'e de kızına da sana da lanet olsun. Sus diyorum sana. Yetti gayri. Yetti! Yetti! Zeynep! Kızım, yavrum! Niye kıydın canına? Niye? Babacığım, iyi ki seni tanıdım. Onun kadar zalim biri benim babam olamazdı. Olamazdı. Kadersiz kızım, talihsiz Zeynep'im. Babacığım, doğru mu? Anam kötü müydü? Onu sen mi öldürdün? Hayır yavrum, hayır, yalan. Hepsi iftira. Anan dünyanın en namuslu kadınıydı. Seni ninnilerle büyüttü, canına can kattı. Sonra anama ne oldu? Bir kaza. Tüfeğimi temizlerken ateş aldı. Vuruldum. Gözleri sana açık gitti. Bunun için yattım mahpuslarda.
doğru mu? Babamın dedikleri doğru mu? Doğru kızım. O günden bu yana sana öz kızım gibi baktım. Niçin kıydın canına, niçin? Sen bana analık ettin. Zavallı, kadersiz ananı aratmadın. Sıcacık yüreğinde beni bu yaşa getirdin. Kısmet bu kadarmış. Ağlama. Bak, babamı buldum. Öz babama kavuştum. Babacığım, anamın bana yadigarı babacığım. Sarıl. Bağrına bas beni. Yavrum. Senin kokunu duyayım. Yüreğinin sesini işiteyim. Artık susun. Ay, yalvarırım susun. Ömer'le benim adağımız var. Yemin verdik. Ayrılmamaya and içtik. Beni bekliyor. Onu bekletmemeliyim. Gülün. Yalvarırım, gülümseyin bana. Bu benim düğün günüm. Davullar çalsın. Oyunlar oynasın. Düğünüm şen ola. Şen ola. Bu dünyada önerime kavuşamadım. Ama ruhlarımız ahirette birleşecek. Artık kimse ayıramaz orada bizi. Babacığım. Anacığım, vasiyetim olsun size. Sağlığımızda birbirimize kavuşamadık. Bundan sonra ayırmayayım bizi. Mezarlarımızı dilek taşına yan yana kazın. Mezar taşlarımıza Ömer'e hasret giden Zeynep ve Zeynep'e hasret giden Ömer diye yazın. Kızım, yavrum, Zeynep'im. Yeter artık! Yaktığın, parçaladığın, kana buladığın bunca insanın yüreği ne halde? Şöyle bir dön de ardına bak zalim! Kapa çeneni! Ne istedin zavallılardan? Kara topraklar kıymadı onlara, sen kıydın! Sana sus dedim! O benim kızımdı! Ömrümce edindiğim tek evladımdı! Nefret ediyorum senden! Bunca yıl bana hiçbir şey vermedin! Dölsüz, dölsüz! Yeter! Vur! Öldür istersen! Bunca zaman sustum, baş eğdim! Yetti gayri! Artık susmayacağım! Ahirette Ömer'in de, Zeynep'in de elleri yakana yapışacak! Senden hesap soracaklar! Kapat çeneni, katil etme beni, yeter! Zeynep'imi, biricik kızımı elimden aldın! Babasına, Ömer'ine doyamadan gitti yavrucak! Anasının yatağına girip, babasını katil yaptın! Öz kardeşinin karısıyla utanmadan yattın! Allah sana bunların hesabını sormayacak mı? Sormayacak mı? Sormayacak mı? Bunlara inanmıyorsun değil mi abi? Ben senin karına kötü gözle bakabilir miyim? Vallahi yalan! İftira, billahi yalan abicim! Bu yıktığın yuvam için! Bu Ömer için! Bu Zeynep için! Küçükken de görmedim anam.
Sener hoca. Gülüm Gonca iken soldurdun feneri, ahirete yaralı. Ayrıldık böyle, kaybolmuş benliğim, ben ne haldeyim, efkarım.